After the Lumbajong, Singhason and Dhansiri constituencies, the BJP party of number 25 Nilip MAC constituency had organized the peace and development rally at Chokihola High School playground. The rally was held under the initiative of the Bharatiya Janata Party Nilip Mandal Committee. The program was chaired by Nilip Mandal Committee President Bapuram Teron. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang attended as the chief guest along with MP Horen Sing Bey, MLA, MACs and local party leaders. Speaking at the occasion, KAAC Chief Tuliram Ronghang said that the recently signed peace accord has nothing negative for Karbis, but it only guarantees more development and opportunities. As seen in several earlier programs, MLA Rupsing Teron and MP Horen Sing Bey continued with their attack on the 24 plus organizations and APHLC President J.I. Kathar. The MP and MLA accused the APHLC leader of misleading the masses about the provisions of the accord. Bang khei laphan pide non ke lake 26 ta open for all joka thurlong. Dak ke LC adin ahut ta hala dak Dilip Sur pen lapen Chinthong pen West Karbi Anglong pen Nepali amonit thurlo. Amat LC dak case pidetlo, dak ke paragraph 20 ateng pen inglong aso atum si thurlong chot nang. Ta LC case pidet ta LC ato party atum remdet. Hadak Dilip Sur pen hala Nepali ta thurlongpo. Lasi 26 constituency ta hala dak ke open for all. Voters lo pulote lapen ningkan 16 lo, ningkan 15 plenglo pulote lapen alang dak India citizen lo pulote lake election thurlongvekpo. Non seat ke abang ke lake joka thurlong. Aphrang ke 75 vet. Ata 76 do, hala 76 ke lake open for all, non ke kep open for all. গতিকে সেই শান্তি চুক্তি স্বাক্ষৰ হোৱাৰ পিছত আমি প্ৰত্যেক সমষ্টিত যে কাৰ্বি আংলঙৰ শান্তি, স্থায়ী শান্তি বিচাৰিবৰ কাৰণে বা স্থায়ী শান্তি ৰাখিবৰ কাৰণে আমি আৰু লগতে প্ৰগতি, যিবিলাক আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা আৰু SOPD, অসম চৰকাৰ আৰু কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰৰ পৰা যিবিলাকৰ পুঁজি আহিছে, সেই পুঁজিবিলাকৰ কি কি আঁচনি গ্ৰহণ কৰিছে, বিতংভাৱে ৰাইজক আমি অৱগত কৰিবৰ কাৰণে আমি আজি এই সভাটো পতা হৈছে। ছাৰ, দেখিবলৈ পোৱা আৰু গৈছে আগন্তুক নিৰ্বাচন আহি আছে, সেই নিৰ্বাচনত, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ নিৰ্বাচন আহি আছে, সেই নিৰ্বাচনত কাৰণে আমি এই কাৰ্যসূচী ৰাখি আৰু লগতে আমি ৰাইজক যিটো অৱগত কৰিছোঁ যে কাৰ্বি আংলং স্থায়ী শান্তি যাবৰ কাৰণে আমি ৰাইজক বুজাইছোঁ যে আজি শান্তি স্বাক্ষৰ কিহৰ কাৰণে কৰিছে, যে কাৰ্বি আংলঙত যে বেলেগ বেলেগৰ আঁচনি, বেলেগ বেলেগৰ ইনষ্টিটিউশ্যন, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ইষ্ট কাৰ্বি আংলং, সেই গোটেইখিনি ৰাইজক কি কি আনিছে, সেই চুক্তিখনত কি কি আছে, সেই গোটেই বিতংভাৱে আমি বহলাই ক'বৰ কাৰণে আজি সেই সভাটো পাতিছে। আৰু এজন দুজন ব্যক্তিয়ে সেই শান্তি চুক্তি স্বাক্ষৰ যিটো কৰিছে, তেওঁলোকৰ সমালোচনা কৰিছে। সেই সমালোচনাৰ কাৰণে আমাৰ সাংসদ আৰু বিধায়কসকলে এই উত্তৰ দিয়া হৈছে। Sanjit Kro from Chokihola, Karbi Anglong Live.